Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ni pagayam a Mona a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely." Awagannak lattan iti nagan a Mona. Parikutko ti asawak a saanen nga agaw-awid iti balaymi. Damagko nga addan idiay balay dagiti nagannakna. Adda ngamin saanmi a nagkinnaawatan gapu iti kuarta. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Mona ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Oh, dayta lang ti sueldok. 2,000? Agyamanka, ta paspastrekendakami pay laeng. Dimo aya ammo nga addan dagiti dadduma a kakaduami a naikkat gapu iti daytoy a pandemia? Pagbayadko laeng iti kuriente ken danum daytoy. Kasanon ti allowance dagiti ubbing ken ti pang-grocery-tayo? Yan-anaymo daytan a. Gastadorkanto met ngamin. Ania koma ngay ti gastosek? Kurang daytoy sueldom. Uray kasano ti panangbinnatko, awan latta. Makaammokan. Basta dayta laeng ti maitedko kenka. Ayan dagiti appokok? Adu ti pasarabok kadakuada a tinapay. Apay, Nanang, naipaibusyon ti lakoyo a kankanen? Ay, wen, anakko. Nagadu ti gimmatang dita ar-aramidenda a dakkel a balay. Adu gayam ti trabahadorda dita. Nasayaat a no kasta, Nanang. Ket no ibagbagada a mapanak kano manen aglako inton bigat iti meriendada. Ay na, agsusuerteak sa a talaga nga aglako iti kankanen. Kayatko koma met ti aglako, Nanang. Apay ngamin a saanka nga aglako? Amangan no agungetto manen ni lakayko. Padasem a. Ngamin, dumakdakkelen dagiti annakyo, anakko, ket ad-adun ti pagkasapulanda. Agikkataksan ditoy trabahota, pare. Ni, apay met? Kurang met ti sueldo. Agriri ni baketko. Pare, narigat ti agbirok iti trabaho ita, ta adda pandemia. Agnegosiokamin salangen ken ni baket. Narigat dayta, pare. Diay ngamin kaarrubami, kasta ti ar-aramidenda. Ita, agpapaaramiddan iti balayda. Sika, no ania ti desisionmo? Ngem panunotem a naimbag, pare. Saankayo nga agbangad-bangad dita. Ta nay, agungetak, appok. Nanang! Addaka met gayamen, Arnold. Adda makan dita kusina no mabisinka. Ayan ni Mona? Napan naglako iti kankanen. Imbag la kano nga adda pang-allowance dagiti ubbing. Ania? Ala, mabiit laeng ta innak man kitaen dagiti ubbing. Rimmuardan sa manen. Ne, ayan ngay da Nanang ken dagiti ubbing nga imbatik ditoy balay? Naggapuam? Napanak naglako. Ay, nalakay. Ammom, nagadu ti gimmatang. Kurang pay diay lakok. Isu nga inton bigat, nayonak pay. Adu ngamin ti order ken. Nagkuna kenka a mapanka aglako-lako? Ni, apay nga agungetka? Nagadu ti lallaki dita paradaan. Ay, ket ania koma ita? Awan met ti dakes nga ar-aramidek. Oy, Mona, a. Isardengmon dayta a panaglaklakom. Ania? Mapanka laeng maki... Ay, amangan no ania ti maaramidko kenka no dimo isardeng dayta. Saanka man nga agsasao iti kasta, Arnold. Masapul a mapanak aglako ta kurang ti sueldom. Nagadu ti utangkon dita kantina. Mababainakon. O ania, mayat ti aglako? Mayat, Nanang, ngem inapanak ni Arnold. Ania? Adu kano ti lallaki dita paradaan. Ken mapanak kano laeng aggargaranggan diay. Ay, unayen, nagrugit met ti panunot diay asawamo. Marurodak ngarud. Nagalas ti pampanunotenna. Ket ania ngay ngarud ti pangngeddengmo, anakko? Ay, aglakoak latta, Nanang. Uray isun ti pagapaanmi. Isu a dakayo pay laeng ti mangbantay kadagiti annakko. Agsapaka a nakaring. Parbangon pay laeng. Nasken nga isaganak dagiti lakok. Mapanak manen agsursor. Ania? Talaga a sursuronennak, ania? Imbagak metten kenka a saankan a mapan aglako. Ay, uray ania ti ibagbagam, mapanak latta. Panagbabayad manen iti kuryente ken danum. Adda ngarud itedmo a pagbayadko? Di ag-cash advance-ak idiay opisina. Di awanto manen ti mabati a sueldom? Kasanotayo laengen? Siak ti mangipamuspusan, Mona. Basta, innak aglako. Awan a pulosen ti mausar ditoy balay. Dika nagaw-awid ditoy iti kanito a mapanka latta aglako. No dimo kayat nga aglakoak, sika ti pumanaw. Nagadu la ket nga ammomon. Agsapa a nagawid ni Arnold. Apay kano, Nanang? Ay, diak ammo. Idi rimmuar, adda met awitna a bag. Napananna man ngatan? Diak met nadamagen, anakko, no papananna. Ta kasano, an-anawaek met ngamin dagiti ubbing. Bay-anyon, aramidenna ti kayatna. Adda man ngaminen agwarwaras a tsismis dita kaarruba. Tsismis? Ania dayta a tsismis, Nanang? Adda kano kasinsinnarakmo a lalaki. Ania? Ay, ania metten dagita a tsismosa? Ammo ti Dios nga awanda a kas nga ar-aramidek. Ammok dayta, anakko. Siguro, nakadanon manen a iti asawam. Ket namati met a dagus? Apay a dinak dinamag nga immuna sakbay a namati? Ad-adda a patienna dagiti tsismis, ngem sika. Ay, ania met ni Arnolden? Ne, apay dayta bagmo, pare? Agawidak idiay balay dagiti nagannak kaniak. Apay ngay? Dinak met la dengdenggenen ni Mona. Aramidenna met lattan ti kayatna. Di panawak laengen. Ania ngamin aya ti parikutyo? Kaykayatna ketdin ti aglako-lako. Diak la ngaruden palubosan. Apay ngamin a dimo palubosan? Pare, ammom metten idiay lugarmi. Nagadu ti lallaki nga uray naasawaanen, agaremda latta iti sabali. Ket depende metten ken ni baketmo a no agpaarem pay laeng. Diak kayat a maperdi ti pamiliami, pare. Apay koma a maperdi? Mapan laeng met aglaklako ni baketmo, maperden ti pamiliam. Ay, no siak a ket kaykayatko, ta matulongannak pay ni baketko. Basta, agawidak pay laeng iti balay dagiti dadakkelko. Makaammodan. Ay, ay na, Arnold, anakko, ay na. Ay, nay, ay, kimmuttongkan sa met. Saan met a, Nanang. Ni Tatang ngay? Ay, adda idiay taltalon. Nagraepda ngamin ita. Nanang, mabisinak. Mapanta iti kusina. Ania aya ti kayatmo ta ilutuanka? Nanang, adda tarakenyo a manok? Ay, adu a. Awan ti agtiliw. Agurayka ta innak ayaban diay kasinsinmo idiay baangir a balay, ta pagtiliwek iti manok. Ala man ngarud, Nanang. Ta diay adda digona ti kayatko a sidaen. Ay, wen. Ala, inka pay laeng agbuya iti TV idiay salas, ta innak ayaban diay kasinsinmo. Asino diay simmangpet? Ay, ni Arnold, nagbakasyon. Asino ti kaduana? Agmaymaysa met. Apay ngay? Pinanawanna ti pamiliana. Baybay-amon. Tapno makainana met a. Saan a mabalin ti kasta a. Ngem, amangan no nagaapada, isu nga immay ditoy. Diak man ammo. Diakon dinamag. Nakaturogen. Nabannog siguro iti biahe. Saan a nagawid ni Arnold idi rabii, Nanang. Nay, apay ngay? Diak man ammo. Inawagak di kumparena, nagawid kano iti ayan dagiti nagannakna. Ania? Nagapakami ngamin idi napanak naglako. Talaga a dinak kayat a mapan aglako, Nanang. Ay, apay, dina ammo a gapu iti panaglako-lakom, nakabayadkan kadagiti utangmo? Saan la a dayta. Adda payen maur-urnongko a paggatang iti kanenmi. Ay, unayen di asawam. Talaga a dinaka maawatan, anakko. Bay-anyon, ta adda met idiay balayda. Makapanunotto met laeng. Ket agawidto met laeng daydiay, Nanang. Apay ngay a sika la ti nagbakasyon, Arnold? Kumusta ti pamiliam? Mailiwak met a kadakayo, Tatang. Dakes aya no umayak met pumasiar? Ket intugotmo koma ti pamiliam. Apay nga sika laeng? Amangan no nagapakayo ken ni baketmo. Kua, saan, Tatang. Ibagbagak kenka, a no adda man diyo pagkinnaawatan, sulbarenyo a dua. Saan a daytay pumanawka idiay balayyo. Kasano ngay dagiti annakyo? Dinak met ngamin dengdenggen ni Mona, Tatang. Aramidenna latta no ania ti kayatna. No kasta nga ap-apaennaka ni baketmo, ditoykan balay nga agyan. Nanang. Wen a, saan a mabalin nga ikasta-kastanaka. Ay, diak kayat nga anderennaka daydiay nga asawam. Ni Nanang met, ti la pampanunotenna. Ket, agpayso met. Mabisinkan? Ay, mabiit laeng a, ta ilutuanka iti paboritom a sidaen. Kastoy met laeng ti panangas-asikaso ni baketmo kenka. Amangan met no saannaka nga ilutlutuan iti kanem. Nanang, naasikaso ni Mona. Kasta aya? Agsakit-sakit dayta siketmo a kunam. Dinakan sa met ipapa-check up. Wen ngarud, Nanang. Adu ngamin nga ubbing ti as-asikasuenna. Isu a dinakon masangsango unay. Ay, no kasta ngarud, saanka pay nga agaw-awid. Ditoyka pay laeng balay, ta siak ti mangipa-check up kenka. Adda gayyemko a doktor a pangipanak kenka. Apay a dimo pagawiden ni Arnold? Pagawiden? Ay, adda ngarud rikriknaenna. Innak pay ipadoktor, ta diay asawana, baybay-anna metten diay anakmo. Baket, adda pamilia ni Arnold. Isu ti ama iti pagtaengan. Isu ketdin ti awan iti balayda. Ay, agawidto lattan a no malpas ti check-up-na. Ay, sika met. Ket, kasano met ngaruden ti napanawanna a pamiliana? Ammo ni Mona ti ar-aramidenna. Saanka a madanagan. Nanang, ditoyka manen balay a, ta innak manen aglako. Isu ngarud a nasapaak nga immay, tapno nasapaka met a mapan aglako, anakko. Adayo ngamin ti pakadandanonakon, Nanang. Isu a masapaak a mapan aglako. Kasta, anakko. Sursuruem ti agkomersio. Wen a, Nanang, ta ni, saan-saan a malagip ni Arnold ti agawid. Saanmon a panunoten diay asawam. Mayat siguro ti biagna idiay balayda. Isu a saanna a mapanunot ti agawid kadakayo. Wen a, ket no spoiled ken ni nanangna. Isu ngamin ti paboritoda nga anak. No mapagura la bassit, agawid idiay balayda. Ay na, lakay. Nakaro ti sakit ni Arnold. Ania a nakaro a kunkunam met? Ay na. Kurang la kano iti danum, ta saan a managinum iti danum ni Arnold. Isu nga agsakit ti siketna. Isu ngarud a kunak a saan pay laeng nga agaw-awid. Eh? Apay a dimo pagawiden? Ay, no agawid, kaasinto manen nga agbagkat iti nadagsen. Na. Ay, kumaro ti sakitna. Ay, pagawidem ketdin. Ta nay, sigurado nga agur-urayen ti pamiliana. Ay, ditoy nga agpaimbag. Na. Ta siak ti mangasikaso kenkuana. Dimo ipilit ti kayatmo, ta diak kayat a maisagmak ti anakko. Kumustakan, kumare? Ne, sika met gayam, pare. Ay, ket kastoy latta, a. Pumanagna nga agisursursor iti lako. Ay, ket agpapadatayon, a. Ha? Uray sika met, pare? Duakami ken ni misisko. Agisursursorkami metten kadagiti kankantina. Saankan nga agtrabtrabaho? Nagikkatakon. Maymayat daytoyen nga aramidenmi. Ket ni Pare Arnold ngay? Saan pay a nagaw-awid. Ne, nabayagen idi pimmanaw, a. Mayat ngamin ti biagna iti ayan da katugangak. Ay, unay metten ni Pare Arnold. Imbag a ta nalaingak a dumiskarte, pare. Saankami nga agbisin, uray awan ni Arnold. Saan pay a nagaw-awid ni Arnold iti balaymi, Mr. Lonely. Ditoy a napaneknekak a kabaelak a biagen dagiti annakko nga uray awan ti asawak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Mona. Mona, pagayamko, saan a maikkat kadagiti agassawa ti agapa wenno agriri. Ket kasapulan nga agsaritakayo a naimbag tapno agsubli iti normal ti taray ti pamiliayo. Awan mapasamak no agpimpinnabasolkayo. Para kadagiti annakyo, kasapulan a maurnos ti problemayo. Awan koma ti nangato ti pride-na kadakayo. Ta no saan a marisut ti problemayo a dua, maapektaran la ketdi dagiti annakyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mona a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.